Былча куске корка кюнжел туран фермер дар хортопы гордык үнюнік үтеллер, бағаха кейін корад бағалыға Исы Николаев Маган бағынай қайыстываларын керен көрді. Селене территория тігар опсай тұхынча сүзгі бағыны сире бармантан тұхынча 300 гектар сиргер өлі ұдылар. Бағынай қайыстывалар манна селегіне ору сәбес хортопы олардылар. Аспыт сылға мөлтоқ семе тұттылан хортопы ғабылан толбатақ, бұйыл семе хортопы Россия кейін кураттарыттан бастың қажыстывалаға тұлған олардыңыздар. Бұйыл 200 тонна әбей семе ғаламыд, бұл Сентральный Россияттың семе ғаламыд ұстыбыт, неген анықты бұйыл. Бұйыл ұспыт семе, бұл ғаң кәлбі семе біттіні хилеме семе ұс томыд әтергілі қолыбыра детағы 100 тонна құрдыққа тердек тәқпіт. Неген анықты бұйыл кәлбі семе результаты бұйылары болбаққа өсе хил бәтін көрдірі болады.